por su estatura no convencía para las Olimpiadas. Sin embargo, eso no detuvo a Tyson de derribar y humillar a un gigante olímpico de la época, y así demostrando cómo había sido un error el haberlo discriminado. Pero, ¿cómo se vivió aquel combate? No creerás el golpe que Mike le soltó a este gigante olímpico. Quédate hasta el final del video y descúbrelo. Pero antes de iniciar, te invito a que te suscribas y actives la campana de notificaciones para que no te pierdas ninguno de nuestros nuevos videos. Ahora sí, comencemos. El mundo del boxeo siempre ha sido un escenario de hazañas épicas y batallas legendarias, pero pocas rivalidades han capturado la atención y emoción como la que se gestó entre Mike Tyson y Tyrell Biggs. Para comprender plenamente el conflicto que los llevaría al cuadrilátero, es crucial retroceder en el tiempo y sumergirse en los orígenes y trayectorias de estos dos titanes del ring. Tyson desde una edad temprana mostró un talento innato para el boxeo. Criado en el difícil barrio de Brooklyn, Nueva York, Mike encontró en el deporte una vía de escape y una oportunidad para destacar. Su estilo agresivo y su poderoso gancho de izquierda lo convirtieron en una fuerza imparable en el ring. Con un entrenamiento intensivo y un enfoque feroz, Tyson se convirtió en el campeón mundial de peso pesado más joven de la historia a los 20 años. Por otro lado, Tyrell Biggs emergió de un trasfondo diferente. Nacido en Filadelfia, Pensilvania, Biggs encontró en el boxeo una oportunidad para escapar de la pobreza y la adversidad. Su talento lo llevó a la cima del boxeo aficionado, culminando en la medalla de oro en los Juegos Olímpicos de Los Ángeles en 1984 en la categoría de peso pesado. Esta victoria lo catapultó al estrellato y lo convirtió en uno de los prospectos más prometedores en el mundo del boxeo. A medida que sus carreras avanzaban, Tyson y Biggs parecían destinados a cruzarse en algún momento en el ring. El mundo del boxeo estaba ansioso por ver a estos dos titanes enfrentarse, en lo que se consideraría una batalla de leyendas. Sin embargo, lo que comenzó como una rivalidad deportiva pronto se convirtió en algo mucho más personal. La chispa que encendió el fuego entre Tyson y Biggs ocurrió durante una entrevista televisiva en la que Biggs expresó su confianza en que podría vencer a Tyson. Sus palabras no cayeron en oídos sordos y pronto Tyson respondió con su característica bravuconería, desestimando las palabras y habilidades de Biggs y declarando que lo noquearía sin piedad. Esta guerra de palabras encendió la imaginación de los fanáticos del boxeo en todo el mundo y la pelea entre Tyson y Biggs se convirtió en el evento más esperado del año. Sin embargo, lo que nadie esperaba era la intensidad y violencia que marcarían su encuentro. Por cierto, si te está gustando el video, te invitamos a que nos regales tu me gusta y actives la campana de notificaciones. Así no te puedes perder ninguno de nuestros videos. Continuamos. El escenario estaba listo, un estadio lleno hasta el tope, cámaras de televisión transmitiendo en vivo a millones de espectadores en todo el mundo, y en el centro del ring, dos hombres dispuestos a darlo todo por la victoria. La campana sonó y la batalla comenzó. Desde el primer momento quedó claro que esta no sería una pelea ordinaria. Tyson, como era de esperar, salió con todo, lanzando golpes poderosos y buscando terminar la pelea rápidamente. Biggs, por su parte, mostró un coraje y una determinación impresionante, resistiendo los embates de Tyson y contraatacando con golpes precisos y efectivos. La pelea fue intensa y emocionante, con ambos boxeadores intercambiando golpes poderosos y mostrando un nivel de habilidad y resistencia impresionantes. Sin embargo, a medida que la pelea avanzaba, Tyson comenzó a mostrar su superioridad, conectando golpes más limpios y contundentes que dejaban a Biggs tambaleándose. En el séptimo asalto, Tyson lanzó una serie de golpes devastadores que enviaron a Biggs a la lona. Aunque Biggs logró levantarse, estaba visiblemente aturdido y no pudo defenderse de manera efectiva. Tyson continuó presionando y en el siguiente asalto lanzó una combinación brutal que derribó a Biggs nuevamente. El árbitro intervino y detuvo la pelea, declarando a Tyson como el ganador por nocaut técnico. La victoria de Tyson fue aplastante, pero el verdadero ganador fue el deporte del boxeo, que presenció una batalla épica entre dos de sus más grandes competidores. ¿Qué dijeron los medios luego de este combate? Después del épico enfrentamiento entre Mike Tyson y Tyrell Biggs, los medios de comunicación no escatimaron en elogios y críticas hacia ambos boxeadores. La victoria de Tyson fue ampliamente celebrada como una demostración de su dominio en el ring y su capacidad para vencer a rivales de alto calibre. Los periodistas deportivos destacaron la ferocidad y determinación de Tyson, así como su habilidad para mantenerse como uno de los pesos pesados más temidos de la época.
Por otro lado, la derrota de Biggs fue analizada desde diferentes perspectivas. Algunos medios elogiaron su valentía y resistencia ante un oponente tan formidable como Tyson, destacando su habilidad para mantenerse en pie durante varios asaltos a pesar de los golpes devastadores recibidos. Otros criticaron su estrategia e incapacidad para contrarrestar la agresividad de Tyson, sugiriendo que su falta de experiencia en peleas de alto nivel fue su principal debilidad. En general, los medios coincidieron en que la pelea entre Tyson y Biggs fue un evento histórico en el mundo del boxeo, que capturó la atención de millones de personas en todo el mundo. La intensidad y emoción del combate, combinadas con la rivalidad personal entre los dos boxeadores, lo convirtieron en uno de los momentos más memorables en la carrera de ambos, y dejaron una marca indeleble en la historia del deporte. Sin embargo, ¿qué tanto impactó esta derrota a la carrera de Biggs? La derrota de Tyrell Biggs ante Mike Tyson tuvo un impacto significativo en su carrera y legado en el mundo del boxeo. Aunque Biggs ya había sufrido algunas derrotas antes de enfrentarse a Tyson, su enfrentamiento contra el campeón mundial de peso pesado indiscutible fue un punto de inflexión en su carrera. Uno de los mayores impactos de la derrota fue la confianza y la reputación de Biggs como boxeador. Antes de la pelea con Tyson, Biggs era considerado uno de los prospectos más prometedores en el mundo del boxeo, especialmente después de su victoria en los Juegos Olímpicos del 84. Sin embargo, la derrota ante Tyson puso en duda su capacidad para competir al más alto nivel y afectó su imagen como un contendente serio en la división de peso pesado. Además, la derrota ante Tyson también tuvo un impacto en las oportunidades futuras de Biggs en el mundo del boxeo. Después de la pelea, Biggs luchó por mantenerse relevante en la división de peso pesado y tuvo dificultades para asegurar peleas significativas. Aunque continuó peleando durante varios años más, nunca pudo recuperar completamente el impulso que tenía antes de enfrentarse a Tyson. A pesar de los desafíos que enfrentó después de la pelea con Tyson, Biggs fue admirado por su valentía y su determinación para seguir adelante a pesar de las dificultades. Su legado en el mundo del boxeo sigue siendo recordado, no solo por su talento y habilidad en el ring, sino también por su capacidad para enfrentar la adversidad con gracia y determinación. Y bueno amigos, así llegamos al final de este video. Si te gustó, te invito a que nos des tu me gusta para seguir haciendo más videos como este. Además de que no olvides suscribirte y activar la campanita para que no te pierdas ninguno de nuestros nuevos videos. Si tienes algo que opinar respecto a este video, a este caso, o quieres que hablemos de otro caso en específico, aquí abajo tienes la caja de comentarios para hacer justamente eso. En breve te estaremos leyendo. Yo por mi parte me despido. Te deseo un gran día. Hasta la próxima.